President William Ruto yu easya kana mũndũ ũla ũnaĩ atonya kũsindana nake kũkitĩa ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027 nĩ mũtũtia Raila Odinga, aiweta kana atongoi ma ũlei maimũtonya na akaminana namo kĩoko tene. Aineenea kũya kauntinĩ ya Kakamega, Ruto nĩwatũla mũtĩ atongoi aa ma ũlei, aiweta ta akavila na makũnaa siasa sya kĩmena na maina mũvango matonya ũtavya ene nthĩ. Ayasya kana we ena mũvango wa kũseũvya malelũ, kwĩkĩa sitima, kwaĩlya ũiiti na kĩsomo, na kwenda atongoi aa matangaase mũvango woo nĩ wĩva, vala wamatavya kana mwalĩ wa one term na kasongo ũyĩsa ũvĩndũa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Meshack Nzei wa David nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Mũsumbĩ William Ruto nĩwavũthĩĩsye atongoi ma ngalĩko ya ũlei, ayasya vai ũmwe ũtonya ũmũnenga ũsindani ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, na kwĩthĩwa mũtũtia Raila Odinga nowe ũnaĩ atonya kũsindana nake. Yaani, mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale? Yaani, mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na hawa watu, mi nataka niwaambie, my friends, nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado. Mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa. Alafu tutakutana na nyinyi 2027. Aineenea kũya Kakamega ndambũkanĩ ya kũkũnĩa maleve mũteti wa Malava Kakamega wa kyama kya UDA, mũsumbĩ asya ngalĩko ya ũlei mayĩna agenda, ateo kwasya one term na kasongo, na kĩĩ nĩkyo kĩtumi ũkamasinda kĩoko tene. They have no plan. They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Tumekubaliana, hakuna haja ya kulumbana. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based. Ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi. Ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo, tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Barabara ndio hii tunajenga. Stima tuko na mpango. Masomo tuko na mpango. Matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One term, kasongo, nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Si hiyo ni ujinga? Atongoi ma broad based ala meatĩanĩte nake ndambũkanĩ ĩĩ nĩmaendeea kũkathĩa silikalĩ ĩĩ, mayasya no nginya Kenya ĩkwatane kũsonga na mbee. Mimi nimefanya kazi na Raila Amolo Odinga kama naibu wake wa miaka 13, na Mungu amemchukua. Sasa ameniwacha hapa kuangalia mambo ya ODM katika kaunti hii. Na mimi nimeambia watu wa ODM, sasa sisi tuko broad based. Mnataka tutoke hapo, tuendelee hapo? Naona wale wanasema tuendelee hapo. Na nimesema watu wa ODM mfanye kazi karibu na watu wa UDA. Lazima tusimame pamoja, tuongee lugha moja ya kisiasa na tutembee pamoja tukiungana na Wakenya wengine kuleta umoja na maendeleo katika nchi yetu. Hakuna mtu ataachwa nyuma. Sisi zote tutazunguka Oparanya, Mudavadi, Papa wa Roma na hawa viongozi wetu wote. Mheshimiwa Rais amesema kwamba kazi yake ni maendeleo, sio fitina na matusi. Si namna hiyo? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David.